Wann ech virdru gesot hat, dass dës Foire bis owes siwe geet, dann ass dat richteg an awer och falsch op eng Manéier. Mir haten et scho gesot, gëschter Owend hat den After Work hei op der Foire Agricole e rise Succès. A wann der dat nach eng Kéier wëllt erliewen, bis an d'Nuecht eran, well et ass fräi Nuecht bis 3 Auer ganz hannen um Site, da sidd der ganz häerzlech wëllkomm. Do gëtt et just kee Retour méi op d'Foire, mee dir amuséiert iech excellent an dat natierlech mat dem Trial Club vu Waarken. Mir ginn elo alles gewuer an deenen nächste Minutten. Den Nico ass nämlech schonn esou bëssen do. Déi Leit sinn nach e bësse midd, well déi hu bis an d'Nuecht era geschafft. Mee Nico, si wäerten sech och schonn erëm waarm lafe fir d'Editioun vun haut den Owend, oder? Jo, also hei ass op jidde Fall nach ëmmer voll Power. Gëschter After Foire, haut After Foire, war haut dee ganzen Dag nach eng ganz grouss Organisatioun, déi do hannendru steet, wou mir iech elo wäerte mathuelen. Bei mer ass de Ken Mussi, de President vum Trier Club Waarken. Gudde Mëtteg. Schéine gudde Mëtteg. An 't ass och d'Iessenszäit. Hei gesi mer d'Rei. 't ass bësse wéi op engem engem Spill am am Fräizäitpark, wou ee rageet. Komm, mir zielen enk eppes iwwert den Trial. Do kann ee sech och bei iech umelde fir do matzemaachen. Ganz richteg. Also den Trial ass e Sport, wou et drëm geet, mat engem Motorrad iwwert Hindernisser ze fueren an do am beschtefalls kee Fouss erofzesetzen. Mir sinn e Veräin mat ongeféier 50 aktive Memberen a mir sinn wierklech an den leschte Jore gutt gewuess, virun allem och am Jugendberäich, wat eis immens freet. Awer mir sinn och do nach net fäerdeg. Mir sinn oppe fir jiddwereen, deen interesséiert ass. Wann der wëllt bei eis kommen, da mellt Iech op eisem Internetsite iwwert de Kontaktformular tcw.lu. A mir hunn och vun all Motorrad-Cylindrée hu mer alles do. Et muss een net direkt alles kafen. Wann een eng Kéier wëll probéieren, gäre bei eis mellen. Mir huele jiddwereen. Dat gëtt ganz spannend. Trier, do ass och vun all Alter e bëssen eppes dobäi. Komm mir ginn eng Kéier hei kucken. Hei hu mer nämlech, hei gesi mer d'Rei am Hannergrond an da gesi mer hei de Bar, dee mer hei hunn. Gutt Cocktaile ginn et do. Komm mir kucken eng Kéier bis laanscht. Wat hu mer hei alles dobäi? Ma voilà, hei ass eise Gedrénkstand, wou mer déi ganz klassesch Saachen hunn, vum Béier iwwer. Do gesi mer och d'Danièle, pardon, Enker Wénkel, d'Coordinatrice vun der Luga Nordstad. Genau, jo, d'Danièle ass schonn zënter laangem och bei eis Member. Mir hunn Béier, mir hunn déi normal Saachen, awer mir hunn och eng Cocktailbar, wou et bëssen extra Saache gëtt, Gin Tonic, Aperol Spritz, Crodino, Corona, voilà, flott Saache fir an däem schéine Wieder ze genéissen. Do geet et dann un an da geet et hei weider, nämlech bei der Rei, wou een dann sech kann bestellen. An do gesäit een och bësse scho ran, do kucke mer och eng Kéier hannert d'Kulissen, wéi vill Leit schaffen hei. Majo, hei um Stand schaffen haut aktuell 35 Leit, déi hu mer haut um Samsden, muer hu mer déi nach eng Kéier um Sonnden. Do dernieft hu mer och nach dëst Joer d'Afterfoire als Trial ze organiséieren, wou mer och enker 25 Leit brauchen. Dat heescht, iwwert den Weekend gekuckt, brauche mer esou ongeféier 60, 70 Benevollen, verschiddener, fir dat hei um Lafen ze halen. Dat ass ee Standbeen, e Pilier vun der Foire, géif ech bal soen, d'Benevollen, déi een hei iwwerall gesäit, net nëmmen hei, mee bei all de Stänn, déi vun de vun de Veräiner hei aus der Nordstad an an der Emgéigend derbäi hunn. Hei gesi mer enker eran. Wat och wichteg ass, ass natierlech hei den, den, wou d'Kichen natierlech ass, wat gemaach ass. Hei gesi mer elo d'Fritten, déi aner Säit ass och de Grill. Jo, genau. Also mir hunn zënter Joren, wou mer hei derbäi sinn, bal vun den Ufankstonne vun der Foire, wéilt ech soen, als Trial. A mir hunn déi klassesch Saache vum Grill. Mir hunn eis awer spezialiséiert natierlech och op Menüer, virun allem bei eis de Büftek vum Produit du Terroir mat Fritten an Zalot. Kommt bei eis, dass. E ganz gudde Produit. Dat ass och deng deng Aarbechtsplaz. Ech hunn dech vun hannert dem Grill eng Kéier ewechgeholl an hei gi mer eng Kéier kucken. Hei ass nämlech dee ganze Spull, dee do natierlech muss gemaach ginn, wou och schonn e groussen Asaz hei ass, wou iwwerall Benevolle mat schaffen. An dann hu mer um After Foire nach eng Kéier d'Aluedung, iert mer zréckginn. An do ass och, do ass Safe ass, steet do am Mëttelpunkt. Jo genau, do ass e klenge Stand wou d'Leit sech kënnen informéiere kommen den Owend. Déi ganzen Zäit sinn déi present, also wa ee Froen huet, gären do mellen. Tip top, Safer Sex ass do d'Stéchwuert, awer net nëmmen, dat ass och vun am grousse Ganzen, am wäiteste Sënn. Jo, am wäiteste Sënn einfach, wéini ass en Nee ass en Nee, voilà, dat ass am Fong de Motto deen do zielt, dass een do, do däerf ee sech informéiere goen, genau. Villmools Merci Ken Musty, President vum Club. Mir ginn hei, weise mer enker d'Leit, et ass Mëttes Stonn, hei ass eng lass op der Foire Agricole an och um Stand vum Trial natierlech. Soe villmools Merci an dann gi mer domadder zréck bei dech op de Plateau, Camille. A mir wënschen e gudden Appetit all deenen Leit, déi schonn eppes z'iesse kruten. An Dir hutt gesinn, also wann der nach näischt giess hutt, da kommt op d'Foire Agricole, hei ass fir alles gesuergt. Do kommt der Souwuel zu Ärem, wat Iessen an Drénken ubelaangt, an och wat d'Feieren ubelaangt, an dat mam Respekt ee fir den aneren den Owend op der After Work bis an d'Nuecht eran.